Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрпӳ ярмӑрккинче ҫамрӑксен премийӗн лауреачӗсене чысларӗҫ. Чӑваш Енре тӗрлӗ регионти тата ҫӗршыври ортопедсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем сыпӑсене протезсем лартасси пирки калаҫаҫҫӗ. Шупашкарта ҫуртсен картишӗсене юсама пӗр миллион ҫурӑ уйӑрнӑ. Хальлӗхе ӗҫсен ҫуррине ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Тихвин мӑнастирӗ ҫумӗнчи тӳрем ҫак кунсенче янӑраса ҫеҫ тӑрать. Ҫӗрпӳ ярмӑрккине ҫулсеренех ҫӗр-ҫӗр ҫын ҫитсе курать. Сӑмах май ҫак вырӑнта уяв юлашки хут иртет. Дамба тата ҫул тунӑ май ӑна кӑш айккинерех куҫарӗҫ. Кӑҫал ярмӑрккӑна мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе пуянланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем шур акӑшсем пек ретӗн-ретӗн тӑрса хаклӑ хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче паян пысӑк уяв пуҫланчӗ. Сакӑрнӑмӗш хут Акатуй кӗрлерӗ, Ҫӗрпӳ ярмӑркки уҫӑлчӗ. Шӑхли, чӑх-чӗп сасси, илемлӗ юрӑ-кӗвӗсем ку таврара таҫтанах янраҫҫӗ. Ал ӑстисем йывӑҫран каснӑ хатӗрсемпе, пичӗкепе, авӑрсемпе пӗр-пӗрин умӗнче мухтанчӗҫ. Ҫавӑн пекех хур ӗрчетекенсем техӗмлӗ ҫимӗҫне сутма тухнӑ. Медикасси поселенийӗнчен эпӗ 12-мӗш ҫул килетӗп Ҫӗрпӳ ярмӑрккине. Мана питӗ килӗшет ҫакӑнта. Пӗтӗмпех интересленетӗп эп ҫакӑнсемпеле. Халь питӗ хытӑ савӑнатӑп президент килнишӗн. Питӗ хаваслӑ пурте ҫынсем. Унта вон техникӑсем нумай тӑраҫҫӗ. Ҫынсем пӗтӗм кӗпер ҫинче кӗтсе илни тата мӗн тери хавас ҫавӑншӑн эпӗ. Ҫӗрпӳри ярмӑрккӑна пухӑннисем республика Пуҫлӑхне курсан ӑна пӗр картана сырса илчӗҫ те хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме васкарӗҫ. Хӑшӗ-пӗри кунта пукане театрне курма ӗмӗтленет. Аттепе анне илсе кунта лаша ҫине лартса тӳрӗн это самое. Ун чухне укҫа-тенкӗ ытлашши ни патшалӑхран тӳлемен, ни пенсисем пулман. Ҫынсем вӗт хӑйсен килте мӗн пуррисене кам ҫава, кам тӑпӑрчӑ, кам ҫырла, кам мӗн сутнӑ. Кам унта валашка, кам ҫу ҫумалли леш мӗнсем. Уйран уҫламаллисем та ҫӳпҫисене сутнӑ. Ӗҫ ҫакӑнта пулнӑ. Халь те пур вӗсем, халь те сутаҫҫӗ вӗсене. Магазинта товарсем дефицит пулнӑ чухне Ҫак ярмӑрккӑна кӗртсе мӗн дефицит товарне веҫ кӑлараҫҫӗ ҫакӑнта. Кунта пурте те тухма пулать. Кирлине Ҫавӑнтан вара ҫак пырать. Хуҫалӑх валли пурне те тухма пулать кунта. А миҫе километр килнӗ лашапа кунта? Тавтапуҫ. Тӳрӗне пӗлмест миҫе километр ларать. Да, а ним те пулман. Баслав Ишакине он чохрӑмра эпир мӑнна пӗр кӗҫӗн турхан. Сурӑх, така, вӑкӑрсам сутмашкӑн. Ҫурран, шаккатаран тӑватса тӑратаҫҫӗ те пасар уҫӑличчен сутма кайнӑ ӑна. Чай ӗҫмен те кафесем пулман. Халь вот условисене танлаштарсассӑн, вот малтан мӗнле пулнӑ, пӗр ҫул каялла халь совсем пурнӑҫ лайӑх еннелле улшӑнса кайрӗ. Туйра трюна эсӗ? Ватӑ ҫынсем лайӑхрах туйма кирлӗ. Вот халь сывлӑхсем ҫук, ӗлӗкхине шутласассӑн. Халь ҫамрӑксем лайӑх пурӑннине пӑхса сывлӑхсем, кун-ҫулсем вӑрӑмланса каймалла. Ҫав пек пултӑр те пӑр-ха. Савӑнса пурӑнар. Савӑнмас. Халь ачасен мӑнуксене каскрататӑп. Эпир те ярмӑрккӑна тип ҫырла сутма кайнӑ лек. Вӑрмана кастатса килнӗ, стаканпа сутнӑ ҫавсене теп. Ахаль тӗлнеҫҫӗсем те апла каласассӑн. Ӗҫ хатӗрӗсемпе чӑвашсем еплерех усӑ курнине курма пулчӗ кунта. Калӑпӑр, тырра арманпа выртнине е ватти-вӗтти алла кӗрепле ҫава тытса юр шӑрантарса пысӑк ӗҫе кӳлӗннине. Тутлӑ шӳрпи те ҫакӑнтах пиҫет. Вӑхӑтлӑ тумалли ӗҫсене вӗҫлесен ҫынсем ярмӑрккӑна тухса ҫӳренӗ. Унта чуччу ярӑнма, катаччи чупма, тӗрлӗ вӑйӑ выляма е вӑй виҫсе ӑмӑртма май килнӗ. Чуччу ӑшне кӗрсе ӑна ҫавӑрасси мӗн ӗлӗкрен пыракан хаваслӑ йӑла. Ӑна халь ку тӑрӑхра ҫеҫ тӗл пулаятӑн. Ҫӗрпӳ ярмӑркки Чулхуларинчен те аслӑрах теҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта яланах пуян купсасем, ахаль ҫынсем суту-илӳ тума ҫӳренӗ. Кашни тӑрӑхри хуҫасем хӑйсен таварне, ҫуртне мухтаса юрлаҫҫӗ. Хаклӑ хӑнасене илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Пулӑ тытас ӑсталӑха та тӗрӗслерӗҫ. Шел пулин те, паян никама та ӑнмарӗ. Эпир те вӑхӑта сая ямарӑмӑр. Ярмӑрккӑра хӗрсем яланах хӑйсен чун савнине шыранӑ. Анчах хальхинче чун савни ҫеҫ мар, шанчӑклӑ туссем тупрӑмӑр. Кайрӑмӑр! Федя Тихвин ярмӑрккине Йошкар-Оларан килнӗ. Вӑл кашни ҫулах кунта ҫӳрет. Анчах кӑҫал пӗрремӗш хут ҫӗрпӳсем хӗвел пек карталанса утнине курнӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ вӑл чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхӗ, илемӗ тет. Уяв сцени ҫинче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченне Галина Сергеевӑна тава тивӗҫлӗ вӗрентекенне Марина Еремеевӑна ҫыхӑну тытӑмӗн ӗҫченне Евгений Прохорова тата ыттисене чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫамрӑксен патшалӑх премийӗн лауреачӗсене саламларӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗрпӳ ярмӑркки ҫулсерен Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче иртет. Сӑваплӑ ҫак ҫурта 17-мӗш ӗмӗрте никӗсленипе вӑл юхӑннӑ. Ҫавӑнпа 15 ҫул каялла юсав пуҫланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ паян унти ӗҫ-хӗлпе те паллашрӗ. Ҫавал юхан шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ ҫак архитектура палӑкӗ. Халӑхра ҫӳрекен халап тӑрӑх Степан Разин ҫарӗ 1671 ҫулта Ҫӗрпӳ патне ҫитнӗ. Ун чухне вӗсем хулана парӑнтарайман. Апат-ҫимӗҫ хӗҫ-пӑшал пӗтсе ҫитсен кунта пурӑнакансем тарса хӑтӑлма шутланӑ. Анчах пӗр хӗрарӑм Турӑ амӑшӗн сассине илтнине пӗлтернӗ. Ҫӳлти вӑйсем хулана пусмӑрҫӑсенчен хӑтарма шантарни пирки каланӑ. Шӑпах ҫав вырӑнта мӑнастырь. Турӑ амӑшӗн Тихвинри икони асамлӑ шутланать. Чӑваш Ене Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври травматологсемпе ортопедсем килсе ҫитрӗҫ. Шупашкарта паянпа ыран наукӑпа практика конференцийӗ иртет. Вӗсем пысӑк сыпӑсене протезсем лартасси пирки калаҫӗҫ. Конференци валли Шупашкарти травматологипе ортопеди центрне ахальтен суйласа илмен. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе ҫӗршывра тунӑ пӗрремӗш центр ку. Пурӗ вара вӗсем виҫҫӗ. Пилӗк ҫулта вӑл пысӑк пахалӑхлӑ пулӑшу пама пултарнине ҫирӗплетсе пачӗ ӗнтӗ. Халӗ кунта ҫулсерен 6000 операци тӑваҫҫӗ. 70 регионти 25 пин ҫынна травматологи, ортопеди тата эндопротезировани енӗпе пулӑшу панӑ. Ҫапах та сипленекенсенчен пысӑк пайӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем. Шупашкара килнӗ Смоленск, Самар, Пушкӑрт, Мускав, Санкт-Петербург, Барнаул, Чулхула, Германи, АПШ, Аслӑ Британи тухтӑрӗсем Шупашкарти больница ҫулсерен улшӑнса пынине, специалистсем пӗрмай ҫӗнӗлӗхсене алла илнине палӑртаҫҫӗ. Кунта вӗсенчен чылайӑшӗ пӗрре мар пулнӑ. Конференци улттӑмӗш хут иртет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паян хӑнасене саламлама килнӗ май травматологи центрӗнчи ҫӗнӗ рентген пӳлӗмӗпе паллашрӗ. Эндопротезировани иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче Совет Союзӗнче аталанма пуҫланӑ. Паян ҫӗршывра сыпӑсем ҫинче ҫулталӑкне 86 пин операци тӑваҫҫӗ. Кашни ҫулах вӗсен шучӗ 20-30% ӳсет. Конференцие килнӗ тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра сипленекенсен кӑмӑл-туйӑмӗ те улшӑннӑ. Унччен вӗсем операци туни те ҫителӗклӗ тенӗ пулсан, халӗ сывлӑха упрас тесен куллен эмелсем ӗҫмеллине, вӑхӑтра тӗрӗсленсе тӑмаллине ӑнланаҫҫӗ. Конференцире шӑпах операци умӗнхи тата ун хыҫҫӑнхи сиплев пирки калаҫма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне инфекцисемпе кӗрешмелли майсене тишкерӗҫ. Ортопединче ҫав тери ҫивӗч ыйту ку. Операци хыҫҫӑн инфекци лексе вӑрах сипленни час-часах тӗл пулать. Тепӗр чухне протеза улӑштарма та тивет. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр шӑмӑ чирӗсем пирки тӗплӗнрех калаҫӗҫ. Вӑл шутра ревматоид артричӗ. Ҫак чире пула темиҫе сыпӑ вырӑнне протез лартма тивет. Паян тухтӑрсем наука доклачӗсемпе тухса калаҫрӗҫ, ҫапла майпа пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Операцисенчи ҫӗнӗлӗхсене муляжсем ҫинче алла илме хӑнӑхрӗҫ. Ыран вара мастер-классем иртӗҫ. Операци залӗсенчен онлайн-трансляцисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк. Правительство ҫуртӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх саккунӗ мӗнле пурнӑҫланнине йӗркелесе тӑракан ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта правительство членӗсем, патшалӑх канашӗн, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пуҫлӑхӗсем, массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсен ертӳҫисем кӗреҫҫӗ. Ларура саккуна кӗртмелли улшӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Политика партийӗсен хастарӗсем ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене депутатсенчен суйламаллине палӑртрӗҫ. Муниципалитетсен вара пӗр ертӳҫӗ ҫеҫ пулмалла. Ӑна халӑхӑн суйламалла текен шухӑш палӑрчӗ. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсенчи каҫаллӑха палӑртнӑ юсава вӗҫлемелле. Хула влаҫӗсем подрядчиксен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ача-пӑча лапамӗсене вӑхӑтра туса пӗтернӗ пулсан автомашина лартмалли вырӑнсене тӑвасси тата асфальт сарасси кая юлса пырать. Хальлӗхе мӗнпур ӗҫӗн 50 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Гастелло урамӗнчи 19-мӗш ҫурт картишӗ ачасен сассипе кӗрлесе тӑрать. Ҫӗнӗ вӑйӑ лапамӗ илӗртет вӗсене. Нумай хваттерлӗ ҫуртӑн картишне хӑтлӑх тирпей-илем кӗртме хула бюджетӗнчен 1 миллион ҫур укҫа уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсене тӗрӗсленисӗр пуҫне хула пуҫлӑхӗ ҫуртра пурӑнакансемпе те курса калаҫрӗ. Вӗсене тӗрлӗ ыйту канӑҫсӑрлантарать. Хӑш-пӗр йывӑрлӑхсене вара влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хутшӑнмасӑр татса пама ҫук. Гастелло урамӗнчи 19-мӗш ҫуртӑн путвалӗнче бар уҫнӑ иккен. Ирӗн-каҫӑн кунта ӳсӗр ҫынсем ҫапкаланса ҫӳреҫҫӗ. Инҫех мар шкул вырнаҫнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ кунта бар туса хунипе питӗ кӑмӑлсӑр. Хула пуҫлӑхӗ ятарлӑ комисси йӗркелесе Участковӑйпа Роспотребнадзор специалисчӗпе вырӑна тухса тӗрӗслеме шантарчӗ. Кадыков урамӗнче вара хӗрсе кайса тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ачасен шавлакан техника ҫумӗнче выляма тивет. Ҫакӑ меллех мар пулин те кунта пурӑнакансем шӑв-шава чӑтма хатӗр. Ӗҫсене ҫеҫ вӑхӑтра тата паха туса пӗтерччӗр теҫҫӗ вӗсем. Подрядчик 5 кун хушшинче асфальт сарса пӗтересшӗн. Тепӗр ҫитменлӗх. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли вӑйӑ лапамне тунӑ-ха. Анчах та арҫын ачасем валли тренажерсем ҫукки ашшӗ-амӑшне кулянтарать. Леонид Черкесов ҫак ҫуртри управляющи компанин пуҫлӑхне ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Подрядчиксене замечанисем пур. Вӗсене пур ҫӗртре те вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыман. Вӗсен замечанисене ближайший кунсенче пӑхса тухса юсамалла. Но хулара ҫампак депутатсем, администраци принимать тунӑ хула дворӗсене комплексно благоустроить тума, асфальтировать тумалла, автопарковка тумалла, детская площадкӑсем тумалла. Халӗ пӗтӗмпе хуларе 61% тунӑ. А ближайшие ҫулсенче ҫак программӑна пирӗн полностью выполнять туса пымалла. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче автомашина лартмалли вырӑнсем тума хула бюджетӗнчен пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4 хут нумайрах укҫа уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе хулара пурӑнакансем те пуҫаруллӑ хутшӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫуртсенче водительсем хӑйсен енчӗкӗнчен укҫа кӑларса автомашина лартмалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, канмалли кунсенче ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулать. Пахчара ӗҫлеме, хӗвел ҫинче хӗртӗнме май пулнӑ килмест ахӑртнех. Пушӑ вӑхӑта Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе пӗрле ирттерме пултаратӑр. Ҫӗрпӳ ярмӑркки пирӗн тӑрӑхра иртекен чи паллӑ суту-илӳ вырӑнӗсенчен пӗри. Ӗлӗкех унта Чулхуларан та купсасем килнӗ. Сӑмах май, шӑпах ҫак кунсенче Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче уяв пырать. Ҫак ярмӑркка ӑҫтан пуҫланса кайнӑ тата вӑл мӗнлерех иртнӗ? Кун пирки паян 20 сехет те 30 минутра «След в истории» кӑларӑмран пӗлме пултаратӑр. Тӗнче Европа чемпионачӗсенче ҫӗнтернӗ чӑваш спортсменӗсемпе, вӗсене ҫитӗнтерекен тренерсемпе на Олимпия ярӑм паллаштарать. Черетлӗ кӑларӑма шӑмат кун ирхи 9 сехетре курма пултаратӑр. 9 сехет ҫурӑра вара яланхи пекех чӑвашла куҫарнӑ илемлӗ фильм. Вӑрман институтӗнче ӗҫлекен Иван Денисовӑн пурнӑҫӗнче хӑйне май карчӑкпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ӑнланмалла мар пӑтӑрмахсем сиксе тухаҫҫӗ. Вӗсем пирки «Усал-тӗсел» фильмра. Срокчен парсан преми илӗпӗр, чухлас пулать. Тен, тав туса та илӗҫ. Ну, Иван Емельянович, эпир татӑлтӑмӑр. Тавтапуҫ сана. Шупашкарти кинофестивале лекейменнисем кинофорумра кӑтартнӑ картинӑсене пирӗн эфирта курма пултараҫҫӗ. 17 сехетре Дмитрий Михлеев ӳкернӗ Игорь Добролюбов с друзьями картина. Театрсем кӗркуннеччен алӑкӗсене хупрӗҫ, анчах артистсем куракансемпе сыв пулашмаҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗн «Человек рассеянный» спектакльне пирӗн эфирта шӑматкун 18 сехет те 30 минутра пӑхӑр. Ун хыҫҫӑнах «Ҫапла пултӑр» ток-шоу. Татьяна Ильинапа Геннадий Максимов культура ҫулталӑкне Чӑваш Енре мӗнле паллӑ тунине, чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗ мӗнле аталанса пынине сӳтсе явма чӗнеҫҫӗ. Ахаль повар ывӑлӗ тата пуян ҫынсен хӗрӗ. Сетхупа Раджни ниепле те пӗрле пулма пултараймаҫҫӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫак мӑшӑрланӑва хирӗҫлет. Савнисем пурнӑҫран пӗрле уйрӑлма хатӗр. Ҫак пӑлхануллӑ историпе «Кулӑш королӗ» фильм паллаштарать. Вырсарни кун 9 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче курма пултаратӑр. Вырсарни кун каҫхине Республика кунӗнчи хӑш-пӗр пулӑмсене курма пулӗ. 17 сехет те 30 минутра Пӗтӗм Раҫҫейри Акатуй, ун хыҫҫӑнах фолк-дискотека. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.